ingerlanera Ulfilu aquttussaassuarput. Ilaa Ulfi. Yes. Tassa ukiut 30 qaangiutereerput. Unnuk manna Qullissarmiorpaluttumik qiimasumik ingerlatissavarput. Nipilersortartut arlaqassapput, kisianni tassa Qullissarmiuusimasut appisimaarsinnaasut sinerissamiittut arlalissuugaluartut akissaq aamma peqqutaalluni nipilersortussagut annertunerpaamik Nuumminngaanneersuusariaqarsimapput aammalu sila apeqqutaalluni aamma nattugiartussaraluarput Kujataaniit apuutinngitsoorluni. Kisianni tassa taamaakkaluartoq ajukkunnanngilluinnarput. Aallartilluinnariarutta Ulfikkut siulliusussaapput. Takanna. Nipagissavunga, neriussavunga, ullut taakku nuannersumik takkuteqqissasut, qiimmalerfissatut, qaamanertut ilinnit tunissutitut. Kiatsilernerani, qaammalernerani, anoranngooq suersuk itertippatit. Qiimmalersillutit, naarpilersillutit, nunap massuma qaani kusassaasutut. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutit siammaassinnaanngorlugit. Pilluaataasumik tipigissaasutut, seqinersut ataani kusassaasutut, nutaaliortitatit tunissutigivatit, aasamikunngusaani sorlanitsillugit. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutit siammaassinnaanngorlugit. Taartalernerata ukiannguup nipaa ingiortutut soorlu erinarsuutigaat, inuulluarpusisutut oqariartuutigaat, oqquiffissaraat ukiup aputaa. Napaannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutit siammaassinnaanngorlugit. Qujanaq. Tassa taamaalilluta sallaatsunnguamik aallartipparput unnuk. Kisianni aamma unnuk taamaaginnarnavianngilaq, qimmisaarniartussaavugut, aammakkulu aamma erinarsuutit qiimasorujussuit ilaat. Kammak ilaniartoraasiit tusalaariartigu. En, to, en, to, tre. Kammagillit aamma qaaqqusaavit. Unnugu nuannatissagatta. Soorunami qeqqutissaqaagut. Qaa ilami qilanaarnaq ila. Soorunami kammak qilalersoq. Qaaqqusisunut pulaassamaarpoq. Unnugu najorsilaarniarpoq. Minitaaguni ilaniassamaaq. Qaaqqusammi nerrisertareerput. Imigassaq tulliutereerpoq. Kuilernera tusarnivimmat. Qungujuppoq kammak qilaleqisoq. Imigassaq sunniutilermat. Aqagussaq puigorneqarpoq. Nersuinerit ingasavipput. Kammagiiloqaat qitulisueqaaq. Oqaat qilalilluariartut. Nersuinerit nungulereerput. Kusanassuserlu tamavippoq. Ersinarsivoq asasaaq kammalaat. Naamassami quasavik naterlu. Imigassaq kuerarneqarmat. Kamalermat kammak pinnarersoq. Qatimaappoq soorlu ulukersuaq. Kusanaatsumik pilermat kammak. Ittuat queqqisaartalerpoq. Qaaqqusaanani ilaniarpoq. Unatarlu aniseqisiuk. Silataanut taarnersuarmut. Kamma pussimaaqajanneqarpoq. Pusingarluni nunamut tuuppoq. Makilerpoq soorlu aapakaarsuaq. Aqagukkut kammak itilerpoq. Taaqqungalluni makitilerpoq. Oo, kakkivissamini anniarpoq. Sulinissamut inortuiujuuvoq. Artorsaateqaruit. Uunga puungulikigit. Taava uniassavakkit. Kummullu ingillutit. Inuup kumalik takugaagama. Illileqqaasarpagit. Nuannarineqartarama. Uffa qinngaralunga. Inuup kumalik takugaagama. Illileqqaasarpagit. Nuannarineqartarama. Uffa qinngaralunga. Ilumummi Qullissarmiutut uffaloriarsi. Tassaaku Qullissarmiut arnartaqartartut nuttungiartartunik. Tulliullugit tusassavagut Regine Andersen. Nuttungiaatigaluni erinarsussaaq Dorthea Olsenimik ingiorneqarluni. Marlunnik atuissapput, siulliullugu atussuaat Qaammatinngeqisoq aasap unnuaani. Aappiullugulu atussallugu Naalereersoq naasoq aasarimmi. Takanna. Qujappugooq Regina Andersen, Dorthea Olsenilu, qutsavigorujussuarpagut. Maannakkullu akunniliullugu Qullissani pisimasunik quianartunik tusalaassaagut. Ilumut Tiarfak, Ulrik Møller tikilluaqqoriartigu. Ulrik ilaquttanilu ukiorpaalussuarni Qullissarmiuusimapput nuannersunillu misigisaqartarsimallutik. Ilaa Ulrik. Suu. Arlalippassuusinnaagaluarput eqqartorusutakka. Unali siulliullara. Qullissat aasiit alianaalleruttortut. Februar qaammataagaa Mannguumaarsuaq. Qaammat ikiaroorluni killerpaat kitaatungaaniit nuliaralu qummut aallarpugut. Tamaat qutsialaaginnarmik angerlarluta unnukkut. Stifferujukkut Andreasikkut illui qaangitsiarlugit pileriallaratsigit killerpaat qulaaninngaanniit kilkit sisusut marlunnik inoqarlutik. Pisiniarfik aalaani pisiniarfia qaangeramikku ingerlaqqitsiaraluarlutillu kaffibari tikilerlugulu teqqiingaasakasimmut, qingartaraasakasimmut aporamik unillutillu, uninniariarlutik siulliulluni uia siulliusoq qangattarami, qangattarsinnarluni Kussanngarmi apumut kappup. Kapputtorlu tunuani nuliata malikkamiuk qaangitsiarlugu apumut kappup. Uanga assut annilaarama annissammata nuliaraana annertunik illaatigisaqartartoq. Tuaviinnaq tungaanut aallartungalu makillutillu allanik pigiunnaramikku kiskuartorpalussuaq. Tassani nalligalugit annissangatillugit aatsaat ima attornialikassak qiviariarlugit qanoq oqalersoq. Illarniaritsi. Anninngilagut. Tassa taanna siulleq. Aappaa aallartiinnarniarlara. Juulli qanillilluinnartoq december 21-ani ikinngutitsinnut unnukkut kaffisoriartoqqusaavugut. Kaffisoriartoqatigaagut aamma ilisarisimallugakkagut aappariit. Kaffisoreeratta juullersuarmi qanilleqimmat eqqissiviilluta nalinginnerni oqaluasaaterujuulerpugut juullimillu eqqartuilluta. Oqaluasaaterujoorluta tassanngaannaq uanga puiulersimagaluarlugu eqqaalerpara Usi ullumikkut december 21-ani aamma uagut meeraagallaratta ullut pingaartorsiortagarput. Tassa december 21-ani angajoralu nukaralu nalliuttarmata. Taakkua eqqaaniariarikka angajoralu nukaralu nalliuttartut. Kaffisoriartoqatitta uiata qiviaatigalunga aperigaminga marlulianngikkaluarpaat. Imaallaat aamma illarpugut angajoralu nukaralu marluliaasorimmagit. Taavalu Qullissani ilisarisimaneqarluartut ilaat uanga Upernaviup eqqaamiugallarmalli ilisarisimasara kammalaatigigakkit naapileraangakku piukkussaqarsimagaangami tassa uunga sinnaalluni illariartaleriissaaq. Taamaalluni oqaluttuutilerpaanga kammagaa kigutaarserama. Kigutaasakka tammarakkit. Taamaallunga aasiit ilaanni silappeersimariarama ullaakkut iteriallarama kiguteqarnanga. Isumaliulerpunga uangarsuaraasiit tassa sumimi taava kigutikka meriarisimavakka. Tassa imminut naveerluni ujarleraluarama, ujarleraluarama nassaanngilaq. Sulisuugamimi ullut tamaasa suliartortarluni, taamaalluni ilaanni ullaakkut suliartussalluni makikkami taama piuillinerminngu immaqa. Akisikassanik tigullugu ataani kigussuit. Illariariarluni oqarfigisaraminga kammagaa ilaa ullut tamaasa oqorutimini pullassaalluni oqorutsiorsimanngitsoq. Taava kingulliutissavara, piffissakikkami kingulliutissavara, Qullissaniileqqaaratta 1962-63 ukioq, tassa tuaasimavoq ulloq, ukioq kalaaliminernik pissaaleqiffigisarput, kalaalimineruffigisarput. Sinnera tamaat inuerunnerani sumi kalaaliminerunnermik misigisaqanngilagut. Tassa 63-imi ukiortaaq qaangertoq. Kammalaatigilluakkama Qullissarmiut ilaa naapileranni assorsuaraasi qungujulasoq nalunngilara tassa piukkussaqartoq oqaluttuassaqartoq. Oqalulerpoq: Takuuk, kalaaliminissaaleqinarnermit suligama ulloqeqqarama kalaaliminertorusoqigama nuliara oqarfiginikuugakku aarrit seqquai, taama taasaratsigit seqquai, tassa aarrit seqqui. Uussimagai taakkua nerigakkit tassa aarrit seqquartorama. Assut nuannaralugit iisakka. Taava suliartoqqippunga. Suliartoqqittungalu formanditta qallunaaq apersulerpaanga: Ulloqeqqaravit sutorpit? Ajornaqimmat ileqqimisaaginnarpunga uanga nerisakka qanoq oqaluttuarissallugit pingaartumik qallunaatut. Naamik nalugakku. Tassami ajornartorsiornassaqigami. Kisianni tassa angut taanna nuannerluinnartuugami oqarpoq: Tassa arlaleriarluni apersuinnalermanga ulloqeqqaravit sutorpit. Allamik eqqaasassaqanngivikkama. Tassa piummini kiinani nuannersikuttooriarlugu qungujukuttooriarlugu. Isigakassaakka tikkuariarlugit oqarfigaara: Hvalrus støvlit. Qujanaq. Ulrik Møller, nuanneraluaannarpoq, qutsavigorujussuarparput. Aap. Taamaappoq maannalu nipilersortunik tusaqqissuugut, tassa Qullissarmiut ilisarisimaneqarluartut ilagaat aamma Qullissarmiullu tulluusimaarutigisartagarput nunaqqatigalugu Pele Møller nipilersoqataalu tikilluaqquagut. Ilumut Pele Møller Bandikkut atussavaat Qinngorneq. Amerikamiut erinaataat Eva Møller Thomassenimit taalliarineqarsimasoq siulliullugu tusassavarput. Takanna. Qinngutilersoq ulloq aamma tipassumap saqqagaani angorsalaarneqaviusoq takusorilerpakkit. Qillersutissit saannik oqaatsilaanni tatinugaanni qinngorneqartoq qimasumik taajungeringaarpakka. Inuuneq pilluarneq asasaq qimaneq illit. Sunnivoq piulerporlu taava sapissuseq. Qinngornerani taappat piffimmut tutsitapalilinnut misigisaq sunassaguni akisualersara. Inuuneq pilluarneq asasaq qimaneq illit. Sunnivoq piulerporlu taava sapissuseq. Qinngornerani taappat piffimmut tutsitapalilinnut misigisaq sunassaguni akisualersara. Qujan. Massakkut atugassarput ateqarpoq Pikialaarneq. Taalliortuuvoq Eva Møller Thomassen. Erinniartuulluni Amerikamiut arlaat. Misigissuseq isaata illit piulersitat pikialaarneq kissalaassuseq ineriartorpoq. Uummatinnilu suaarnerimmat tarraalusoq pikialaarneq inerittuaq misigilerpara. Pilluammineq ilunngunartutummat misigivunga. Kusersuqullisannut isseralusoq inerititat killitaasuguma tippilernera kusersuqullit misigissuseq isaata illit piulersitat pikialaarneq kissalaassuseq ineriartorpoq. Pilluammineq ilunngunartutummat misigivunga. Kusersuqullisannut isseralusoq inerititat killitaasuguma tippilernera kusersuqullit misigissuseq isaata illit piulersitat pikialaarneq kissalaassuseq ineriartorpoq. Qujan. Maannakkut Naasup Rosa, taalliortoq Hans Hansen, erinniartoq aamma Amerikamioq. Naasup Rosa qinngoraa Unnulaap Seqernup takuuk. Minguissuserat tortaraa. Nusanassuseq.